dago to biha sini mungi grad do nin sini mungi sari grad di Aniki Songkor Tinura bo jaga ni phaimani ang ogo nino asul parangge yang lagi tawar sakpai bahai ma tong bakhaw gi sai khnar grad di oro kai onek tong thoka sini agini tong samung nungro oboro ini festival ong itong oro ge hambai dago torno Belai customer laga ekdom kongna ni nang sebut cerai-cerai ba tabo jeng Risa Kandinai jini oro faisok pajak social activist borong ganang Rotindro Jamatiano bohaino belai kan hambai jota ni bagai jota narwai ni bagai ya fat motor ke khorok angke belai kan hamnai fighting ke tabo gang tabo jeng fighting ke kathar yaktui kathar jati sokmani bisingtui o pandano jeng sawi dina bagai ang koinai tini ni o pandao faisok pajak chief guest tai inaugurated borong ganang sir Suhel Depormano Lihat demang dia. Tangi hangki tini o jarawo jara kese di bisingo phano naro invitation je prun simiri kha afrun sibana ani bokha yug yug ke phaina musuman bagai belai kan ang kaung khema tongkha bur sawini anga jaga hini tini phungri simi tini council winter session choliman yagulo bo tei kubuni program o khwai thangman yagulo khwai ni direct oro phaikya on pore tawai se gorji thangja manai se program biaba kok haise thanks ni tini chaitaka ang ar tong tei khra hor tong mani जों Tangai Food Festival ojak khlaina nangkha bongni nahar mung tamo bongni nahar mung ke ang tini chini puila sung hapai drobono narone am chani chini jotoni khasuksa rok tabo nai tongo secret news tirpura secret news sung tini faisok pajak tui dom sayo indigenous food festival o khai disung je food festival khai tongnai rok no kok the theni sungui ne ane do madam ni kisa sini mung se kisa regra de ar jaga ni bung ro kisa sagra da bo jaga ngi tongkha Omo hangka not toidu Rambabu para ani bu mungka promila koloi hangka tini dugan di mani dugano jetu mani mana ingka boroi kotor jat hangka jarabi hangka tai omo pun bukur mosdeng hangka wak mosdeng wak bahan kisa punuk kangkang ke ham kamu omo gislai pun bukur mosdeng among ka pun bukur bay bokrok sakoy omono tamo hi amno ka awan bathai hi sini bahari ne awan bathai ka among kalai besun bai khai yok mani o kya the ka among kalai pun bukur nukhoi among ka satang jatang bolte bung khai bu type ni jatang obo sini tribal ni sini jati ni among satang madam no belai belai kena hambai chin logyo tongban bagai